Let's talk Japanese in 60 seconds. You are welcome. いらっしゃいませ。What would you like to see? 何をお見せしましょう？ I am looking for a gift. お土産を探しています。Do you have any ideas? 何かいいものはありますか？ How about some perfume? 香水はいかがですか？ That's good idea. それはいいですね。Could you show me some? いくつか見せてもらえますか？ Certainly. How about this one? わかりました。こちら何かいかがでしょう？